Dinghpring ai wa a kawa gaw grai kabu gara na ra ai. Hpaji rawng ai kasha hpe shaprat ai wa gaw, shi hta sharawng awng na ra ai, nga i. Ya ndai gaw, kawa ni hpe e shagrau ai ga rai nga. English chyum laika hta, "The father of a righteous child has great joy," da. "A man who fathers a wise son rejoices in him," da. Righteous son i, dinghpring ai kasha a kawa gaw da, shi hta e kabu gara ai lam, joy ngu ai dai lu ai da. Bai na, wise son ngu ai i, hpaji rawng ai kasha hpe shaprat ai kawa gaw da, dai ma hta e shi kabu gara ai lam hpe e, sharawng awng ai lam hpe lu la na re da. Bai na me e, Ga Shagawp laika daw kaba 20, kaji 7 hta e, dinghpring ai wa gaw tinang a tengman ai lam hta hkan hkawm ai majaw, shi a kashu kasha ni a lu ma ai da. Dinghpring ai wa gaw da, the righteous lead blameless lives. Blessed are their children after them. Nga i. Dinghpring ai wa gaw da, blameless life ngu i. Tsun Karai Kasang a man hta e tsun hpa n nga ai, tsun hpa n ra ai, dingman ai, dinghpring ai lam hta hkawm sa ai wa gaw da, shi a kashu kasha ni gaw da, shi a hpang e hkan nang ai, shi asak hkrung ai hku hkan nang hkan sa ai re majaw gaw, kashu kasha ni mung a lu ai hkrum ai ni re ai, nga i. Bai na me e, Shakawn Kungdawn 103 kaji 13 hta e, kawa gaw kasha ni hpe e matsan dum lama ai zawn da, Yehowa gaw shi hpe hkrit kamyin ai ni hpe matsan dum lama nga ai, nga. Ya ndai chyum ga ndai gaw, dai ni anhte dinghta ga kaw nga ai, anhte kawa ni a matu grai ahkyak ai, i, anhte a kashu kasha ni hpe madun ai, matsan dum lama ai lam, tsawra ai lam, bau maka ai lam ndai ni gaw, hpa baw hpe htawng madun taw nga ai, ngu ndai gaw, Yehowa Karai Kasang gaw da, shi hpe hkrit hkungga ni hpe matsan dum lama ai da. Anhte dinghta ga na kawa ni, kasha ni hpe madun ai lam ndai gaw, Karai Kasang gaw dai ni anhte ni yawng hpe e madun ai tsawra shawang myit hte e shabung tawn da ai, ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Dai majaw, kalang lang anhte ndai Father's Day ngu tsun wa yang e, anhte dum ai gaw i, dai ni anhte nawku sa yang, tinang a madu wa hpe e tsun ai shadu ai i, madu wa nhtoi ngu na, kalang lang anhte shadu ai. N re, ndai gaw kawa ni re ai. Anhte madu wa lu ai ni re ai rai timung, kawa lu ai ni hkrai re ai i, ya n lu mat sai rai timung, lai wa sai ten hta kawa lu da ga sai ni anhte rai nga. Dai re ai majaw gaw, ndai kawa ngu ai nhtoi ndai hta e, tinang a chyinghkai kawa, tinang hpe bau maka wa ai kawa ni, i, shanhte a tsawra shawang myit kaba, shanhte a machyi hkam ai, sum hkam ai, i, gade tinang byin mayu ai, galaw mayu lam gade nga timung, tinang a kashu kasha ni, anhte kashu kasha ni a matu, tinang a byin mayu lam hpe tawn kau da na me e, sha mayu hpe n sha hkra, i, kashu kasha ni lu sha hkra, sha ai, gade n kam timung shakut shaja na, i, kahtan kaw na salat aw gaw n dung hkrat hkra, shakut na me e galaw wa ai kawa ni, anhte a kawa ni, chyinghkai kawa ni a chyeju hpe e bai myit dum na matu re, i, dai ni hpe bai myit dum sawn sumru na me e, dai ni anhte mung ngai kawa bai tai wa ahkying ten hta, i, ngai langai hku na mung, chyinghkai kawa ni a tsawra myit hpe bai myit dum na, kawa lu ai ni mung, naw lu taw nga, asak hkrung nga ni mung, tinang a kawa ni hpe e chyeju dum ai lam ni hpe tsun ai, chyeju dum masat masa lam ni hpe e galaw na me e, anhte kawa ni hpe shagrau ai lam hpe e galaw ai. I, kawa, ngai zawn zawn e kawa n lu mat sai ni rai timung, lai wa sai ten hta na, tinang a kawa a, i, kawa a shakut shaja ai lam ni hpe myit dum sawn sumru na, kawa ni hpe galoi mung chyeju dum ai lam hpe e madun ai lam re ai, ngu hpe e mung anhte myit dum lu hku re. Ya ning ngu tsun yang e, nkau mi gaw i, kawa nhtoi, kanu nhtoi ngu tsun dat yang e, nkau mi gaw, tinang a kawa ni hte atsawm rai na, ndai good relationship ngu ga le i, kawa ni, kanu ni hpe e myit hta n pyaw taw nga ni mung anhte nga ai. Dai zawn re ni a matu rai sa nga jang mung, ning re ai kawa masat laban, kanu masat laban ngu na du wa ahkying ten hta e, masha ni gaw tinang a chyinghkai kawa ni hpe e shagrau tsun, shaka tsun taw nga ten hta, myit n pyaw ai, tinang myit hta e prat ting na ahpu achik ni i, yawn ai lam ni, pawt ai lam ni, dai ni hpe e, tinang gaw, ndai nhtoi ndai hpe e, n pyaw lu ai hku rai nga. Lama wa anhte kaw na mung dai zawn re ni lawm dam ai rai yang mung, dai ni ndai ahkying ten gaw, shanhte a shut ai mara ni hpe mung, anhte n pyaw ai lam ni, anhte mara n dat ya lu ai lam ni, anhte myit hta e n pyaw na prat ting kyem tawn da ai lam ndai ni hpe e anhte ni gaw raw dat kau ya na ahkying ten re ai. Hpa majaw, kawa ni ngu ndai ni mung, shinggyim masha ni chyu sha re ai, i, hkum tsup ai ngu kadai n nga, dai ni nang na asak aprat ndai ahkying ten hta, lai wa sai aten hta mung, tinang a chyinghkai kawa mung, nang ram re ai, i, asak aprat aten rai wa sai, i, nang ram re ai asak aprat ahkying ten hta kashu kasha ni law law hpe e bau maka wa ai, n hkum n tsup ai ra rawng ai lam ni, shanhte a, i, gawng kya ai lam ni law law ndai ni hpe e, tinang a matu aten n jaw mat wa lu ai, galaw ging ai ram hte hpe e, n galaw mat wa ai lam ndai ni hpe, dai ni anhte ni hku na me e, mara dat nna me e, myit hta e n pyaw lam ndai ni hpe tinang gaw yawng hpyan kau ra ai ahkying ten rai sai. Hpa majaw, nang gaw, dai ni nang gaw grau kaja ai masha tai taw nga majaw re ai. Nang grau kaja ai masha langai mi, Karai Kasang hpe nang chye ai wa re ai, Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai wa langai mi nang re re majaw gaw, dai zawn re n pyaw ai lam ni mahkra hpe anhte ni tawn kau nna me e, hpa baw anhte sharin la na, ning re ai aten hta e, lai wa sai aten hta e, byin mat wa ai lam ndai ni, ngai hkam sha ai zawn zawn, dai ni ngai kawa bai tai wa ahkying ten hta mung, ndai cycle i, ndai hkringhtawng n kaja ai, tinghkan tsa, ndai lam ndai ni hpe, dai ni ngai hta la nna, ndai hpe e, dai ni nye a kashu kasha ni mung kalang mi bai, ndai zawn e, rapyit bai n tai u ga, i, kalang mi ndai hpe bai, ngai hpe mung nye kashu kasha ni bai myit n pyaw mat wa ai zawn re baw ni n byin na matu, dai ni na ahkying ten hta anhte ni gaw, anhte a, i, ndai myit hta gyit hkang tawn da ni yawng hpe e, anhte ni gun kau na ahkying ten mung re ai, ngu hpe mung myit dum shangun mayu hku re. Ya dai ni gaw, hpa majaw dai ni anhte kawa ni hpe e anhte shagrau nga a ta? Nang kawa langai mi hku na, i, nang gaw nye kasha a kawa rai nga, i, ngai shangai shaprat tawn da ai an lahkawng a kawa re ai, i, ya dai ni anhte ndai shanhpraw ni tsun tsun re gaw, i, my baby daddy nga, i, my baby daddy nga, i, ngai shangai tawn da ai nye kasha a, i, kawa gaw nang tai taw nga langai re re majaw gaw, nang gaw nye kasha a matu nang kawa kaja tai ra, i, kawa kaja ngu tai ra ai ahkying ten hta e, ndai kawa ndai gaw, dai ni anhte ni kaning re na Chyum laika hte e htap htuk ai hku na me e, Chyum laika hku na sharin tawn da ai kawa kaja langai hku na, nang dai ni nye kasha a matu nang gara hku na nang asak hkrung ra na ta? I, dai hpe e anhte ni myit dum mai ra hku re. Na, i, anhte kasha ni hpe, na a dinghku hpe e, na a madu jan hpe e, nang gara hku na, na a madu jan gaw shi a ma a kanu rai nga, i, ma a kanu hpe e, nang gara hku na nang set san ai, i, gara hku na kanawn mazum ai, gara hku na nang rai taw nga ngu ndai lam ni mahkra gaw, dai ni na a kasha, i, nye a kasha, nang kawa langai mi a asak hkrung ai lam ndai ni gaw, dai ni anhte ni Chyum mungga hte htap htuk ai hku na, anhte ni asak hkrung ai ni rai nga ga ai kun? I, madu wa langai hku na mung, nye ma ni a, i, kanu a madu wa langai hku na rai timung, Chyum masa hku na kaja ai madu wa langai mi hku na nang asak hkrung nga kun ngu dai ni hpe e, anhte myit dum mai hku re. Jang gaw, dai ni, i, anhte ma ni a kawa ni, i, anhte a ningrum ningtau ni ngu ai ni gaw, dai ni Chyum masa hku na anhte ni asak hkrung na rai taw nga rai jang mung, nta du wa jang, na a madu wa hpe a bawa ni law law jaw nna, chyeju dum ai lam ni hpe tsun, i, lama wa n rai shi ai nga jang mung, kadai hpe sha-ang na tsun ai mung n rai na re ai, i, tsun ra jang mung, Chyum laika hpe sha blame sanu, i, Chyum mungga hta e anhte sharin tawn da lam ndai ni hpe e, anhte bai myit dum yu rai di na me e, anhte ni matut na n-gun la sa wa ga. Jang gaw, dai ni Chyum laika hta gaw, kawa ngu ni, i, dinghku a kawa ni ngu ni gaw da, baw re ai da, i, baw re ai, dinghku hta baw re ai da, i, baw re ngu tsun shaloi gaw, anhte ni ya, ndai headship ngu ga le i, headship ngu gaw i, baw tai ai. Baw tai ai ngu ndai lam ndai gaw, dai ni gaw anhte a matu gaw, ndai gaw privilege rai nga. Kalang lang anhte myit yu ga i. Ndai baw tai, headship tai ai ngu ndai gaw hpa baw re ta jang e, langai ngai e i, nang hpe e assign galaw dat ai, nang hpe shatsam dat sai. Ya dai ni anhte hpung masha ni, Chyum laika hpe yu ai ni gaw, nang kawa tai ai ngu ai dinghku a kawa i, langai mi hku na gaw dinghku a baw tai ai ngu ndai gaw, assign galaw tawn da rai nga. Nang ra tim, n ra timung, nang hta no choice rai sai. Karai Kasang gaw, nang gaw dinghku ndai, dinghku langai hpe nang de sai ngu sai kawn gaw, dinghku a baw tai na matu gaw, Karai Kasang nang hpe assign galaw dat sai. Dai gaw na a matu privilege rai nga. Privilege ngu gaw, majoi nang lu la mai na lu la ai n re, nang kam tim mai baw mung n mai byin ai. Ndai gaw jaw ya ai. Ya ga shadawn, hkawhkam ni a kashu kasha ni rai sai nga jang mung, hkawhkam wa si mat jang ai gaw, kasha ni gaw automatic shi gaw, magam ngu na wa, i, kaba dik ngu na wa, shanhte a hkam la ging ai wa gaw, dai hpe hkringhtawng bai dagraw la na wa rai nga. Shaloi gaw, ndai privilege ngu ai hte hpawn rai di na, i, tinang lu la ai ahkaw ahkang hte hpawn rai di na, ndai gaw e, ndai lead ngu ai dai mung bai hkan nang wa, i, lead ngu bai hkan nang wa, baw tai ai ngu ai headship ndai hpe sha ra nna me e nang n mai ai, i, nang gaw e ndai gaw responsibility ngu ai ndai lead ngu ndai mung bai lawm wa. Dai ni anhte leadership ngu tsun dat ai shaloi ten hta gaw, leadership ngu gaw, byin ai wa hpe e ningbaw shatai ai rai nga. I, ya dai ni gumsan magam, i, gumsan magam byin ai wa hpe she shanhte ni gaw shagrau nna, i, lata nna me e san dat ai. Dai gaw leadership rai nga. I, shi mung ngai byin ai re lam ndai hpe e shi madun nna me e, i, galaw sa wa ra ai lam ndai hpe shi ningtawn ai, shi qualify byin ai re majaw gaw, leadership hku na, leader tai na, team a leader langai shatai ai, kansup ai nga jang mung, sport a leader langai hku na, sport kasup ai group member ni yawng kaw na me e lata na, kadai leader tai ging ai, dai hpe tsam dat ai. Headship gaw dai n re ai. Headship ngu gaw ndai gaw, nang hpe e assign galaw dat sai, ntsa kaw na nang hpe e, i, ndai bik dik jaw ai ngu ga le i, nang hpe e shatsam dat sai, nang hpe e jaw dat sai, sha-ang dat sai, lit langai mi re. Dai kaw e, anhte ni ndai kaw e, nang kaw lu la ging ai ndai privilege ndai hte hpawn rai di na me e, responsibility ngu ndai lam ndai mung lu sa wa ahkying ten hta, anhte ningbaw dinghku a ningbaw ningla tai ging ai ni anhte rai ra ai ngu ndai hpe e, anhte kawa ni hku na n mai malap da hku re. Dai majaw, ningbaw tai ai, dinghku dai a ningbaw nang tai sa wa ai, i, ngu ai shaloi ten hta, nang gaw woi awn sa wa ra, i, woi awn na me e, dinghku dai hpe e nang gaw woi sa wa ra. Dai kaw rai jang, woi awn ai hte lead galaw ai ngu ai, i, lead galaw ai ngu gaw, woi awn sa wa, i, dinghku hpe e drive galaw ai ngu dai hte shai ai. I, drive ngu gaw, shingdu kaw na, i, dumsu ni hpe e hkan nna, gau ai nzawn na, gau ai, i. Kalang lang gaw anhte mung ra ga gaw rai nga, i, shingdu kaw na mung lasik hte mung kayat ra ai ten mung nga, rai timung, lead galaw ai, i, woi awn ning shawng ai ningbaw ningla ni re ai, i. Kaning re ai ningbaw ningla ni anhte tai ra ging ai ta? Dai ni Chyum laika kaw e anhte bai yu dat ai shaloi ten hta gaw, Chyum laika kaw na anhte kasi hpe, Madu Yesu Hkristu a kasi gaw hpa baw ta jang gaw, servanthood nga i. Mayam a bungli hpe galaw ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi ningbaw ningla tai ai ngu ndai lam ndai gaw, shi gaw daw jau na matu re ai, da i. Dai hpe e ningbaw langai mi hku na shi a galaw sa wa gaw, ndai arawng aya, i, pa wa dai hku na n re ai. Servant, i, mayam langai a lit hpe e, dai majaw Chyum laika hta Madu Yesu Hkristu tsun ai, i. Shi du sa wa lam ndai gaw, masha na, i, mayam ni a ndai Mahte laika daw kaba 20 kaji 28 hta e hpa baw tsun da ta ni, masha kasha wa pyi da, shangun ma hpe yam sha na matu du sa n re da, i. Shangun ma a amu hpe galaw na matu, daw ya na matu, masha law law a matu mara, shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai na matu du sa ai, nga i. To serve, i. Dai majaw, leading, i, dinghku hpe e woi awn ai ngu gaw, dinghku hpe e anhte ni gaw daw jau na matu, Madu Yesu Hkristu kasi madun tawn da ai dai hpe e, anhte myit dum mai ra ai. Dai majaw, dinghku hpe woi awn sa wa sai, ngu ai anhte a dinghku kawa ni hku na hpa baw rai ra ta? Nambat langai gaw, anhte ni nan gaw, hpa lam hta rai timung, anhte ningshawn shaw na, anhte galaw sa wa ra. Ya English ga hta gaw, hpa baw tsun na ta yang, proactive nga i. Proactive ngu gaw, masha kadai hpa rai n tsun shi yang e, tinang shawng myit tau na, bungli galaw hpang dat ai i. Galaw ra ai bungli mu sai re majaw gaw, ndai bungli, ndai hpe e, tinang i, yu na me e, galaw mat wa, galaw hpang mat wa. Ya dai ni anhte mungkan ndai dai ni na ahkying ten hta gaw, law law gaw hpa baw byin a ta, kawa la ni i. Ya English chyum laika hta anhte moi English laika sharin ai ten hta e, active hte passive nga i. Active ngu gaw pyu mu de rai nga, tinang galaw ai apyu amu i. Passive ngu gaw galaw hkam ai. Ya dai ni kawa la ni law law malawng gaw passive tai ai da. Passive tai mat ai ngu gaw i, n tsun jang n galaw sai i. Gade tsun jang mung tsun timung, tsun jin hkra tsun wa jang gaw, ga law hkat wa nhpang tai wa i. Nta kaw mung dai rai wa chye chye re ai ga rai nga i. Passive tai ai, anhte dinghku kawa ni i. Tinang dinghku hpe woi awn ai nta kata kaw na ta wun nga langai gaw, galoi mung tinang shawng ningshawn shaw na me e, bungli ni hpe e, galaw sa mat wa ra ai i. Ya ndai anhte chyum laika hta e, Adam yan Ewa hpe e, Karai Kasang gaw shan hkawng hkrat sum mat wa hpang e, Karai Kasang gaw hkan tam ai. Adam e, nang gara kaw rai nga n ta? Lit nga ai wa hpe Karai Kasang tam ai. Lit nga ai wa hpe Karai Kasang shawng ga san san ai. Adam e, nang gara kaw rai nga n ta? Dai ni anhte dinghku kata kaw rai timung, anhte kawa tai nga sai ni, dinghku a baw ngu tai nga sai ni, nang hpe Karai Kasang gaw shaga nna, na mying hte shaga nna, nang gara kaw rai nga n ta, ngu na shaga yang e, nang htan na matu, nang jin ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw nang hpe e lit jaw tawn da sai i, privilege hte hpawn ai na nang hpe e lit jaw tawn da sai, ngu dai hpe e anhte myit dum ra ai. Bai na anhte hpa baw naw myit dum ra ta, nga jang e, lahkawng ngu na hta e, dinghku hpe e anhte ni woi awn ningshawng sa wa sai ni gaw da, Karai Kasang a mungga hta e anhte ni gaw galoi mung hkan nang hkan sa taw nga ai ni anhte rai ra. Hpa baw a majaw ta? Woi awn ai ni ngu gaw da, နောက်လိုက်ကောင်း ဖြစ်ရမယ် da. Woi awn ai ni gaw, နောက်လိုက်ကောင်း ဖြစ်ရမယ်. Dai ni anhte dinghku hpe woi awn nga ai kawa ni, gade a နောက်လိုက်ကောင်း anhte tai na ta? Chyoi pra ai Wenyi a lakawn ai lam hta, hkan nang hkan sa ding yang galoi mung, hkan nang hkan sa ai kawa ni tai ra ai. Nang Chyoi pra ai Wenyi a, Karai Kasang a mungga hpe e nang hkan nang hkan sa ai wa နောက်လိုက်ကောင်း nang n byin jang e, dinghku a kawa, dinghku a baw ngu na nang gara hku woi awn sa wa lu na rai ta? Nang dinghku a kawa la shawng, Karai Kasang a ndai sape majing, sape ngu gaw i discipleship i, anhte Myen ga hta gaw တပည့်တော် nga rai nga i, တပည့်တော် disciple, တပည့် tai ra. Gade na တပည့် tai na ta? Karai Kasang a mungga a hta nang တပည့် tai na me e, dai mungga hta e nang hkan nang hkan sa, shakut shaja, hti hka ja na me e, nang hkan nang lu yang she, dinghku hpe e nang woi awn ai wa tai wa lu na re, ngu hpe e anhte n malap ga. Dai majaw, nambat lahkawng hta e gaw, anhte gaw Karai Kasang hpe e, Karai Kasang a mungga hpe e, anhte ni gaw hkan nang hkan sa ai, နောက်လိုက်ကောင်း kaja i, တပည့်တော်စစ်, sape majing tai na me e, na dinghku hpe e nang woi awn sa wa lu ai wa tai ra ai. Masum ngu na hta e, hpa baw hpe e shadum yu ta nga jang e, na a dinghku kata hta i, nang gaw da hkinjawng agyi re ai, nga i. Ya dai ni anhte hkalup makam hta mung tsun ai i, anhte kamsham ai yawng gaw hkinjawng ni re ai, nga. Dai ni nang woi awn nga ai na a dinghku, baw tai nga ai na a dinghku kata hta nang gaw hkinjawng agyi re ai. Dai ni na ga hku tsun ga nga jang gaw, pasta re ai ga rai nga. Hpa, ndai hkinjawng ni gaw hpa baw galaw ra a ta? Hkinjawng a lit gaw hpa baw ta? Hkinjawng ni ngu gaw, lai wa sai hkying ten hta e, ndai Karai Kasang kaw e, tinang a hpung masha ni a matu i, ndai Israela amyu masha ni a matu hkinjawng ni gaw galoi mung kyu hpyi taw nga ya ra. Karai Kasang kaw e shi kyu hpyi ya taw nga ra. Shagu hkungga nat nawng na me e, i, tinang a ndai Israela masha ni a matu akyu hpyi ya. Dai ni nang dinghku a kawa, baw ngu na tai taw nga ai wa langai mi, na a dinghku kata hta nang hkinjawng re ai, na a lit gaw hpa baw ta? Na a nta masha ni, nang kaw dai kaw nga ai ni gaw, na a nta masha ndai ni, ndai ni hpe a matu, galoi mung nang akyu hpyi ya taw nga ra, akyu hpyi ya taw nga ra, hkungga nat nawng, Karai Kasang kaw hkungga nat nawng ai ngu gaw, dai ni anhte ni hpyawng dang shachyi wan shanat na tsun, dai hpe tsun mayu n re. Hkungga la sa, Karai Kasang a manta e hkungga nawng jau ai, alu atan sak jaw ai lam hpe nang kasi madun dan taw nga ra. Karai Kasang a sasana magam bungli hta e nang woi shakut shaja taw nga ai ngu ai shagu hkungga ndai hpe e nang kashu kasha nta masha ni hpe e nang woi galaw taw nga ra. Na a lit ngu gaw kawa ngu na baw tai nga na, dung nga na, couch ntsa kaw remote control hte nga taw nga bungli n re ai. Bungli galaw ba ai law, bat mi ting, bat mi hta kru ya, bungli galaw ba ai law, forget it. Nang kawa tai nga ai, nang dinghku a baw tai nga, nang dai bungli galaw na matu Karai Kasang nang hpe e, na a lit hpe e jaw tawn da sai re ai. Dai hte sha n ngut ai. Dinghku kata nang woi nga dinghku a kata hta na a kashu kasha ni a matu nang akyu hpyi ya ra taw nga ai, akyu woi hpyi taw nga ya ra. Laban du jang e, nawku de nang woi sa ra. Ya dai ni kanu ni she galaw wa ra, hpa majaw galaw wa ra? Kawa n galaw, langai neng langai gaw galaw wa ra nga gaw. Ngai ga nang n galaw tawn da na nga mai baw n rai nga. Dai ni, nawku jawng de, oh, ya dai ni anhte shan hpraw ni gaw law malawng gaw, i games ni, sport ni gaw Sunday rai nga. Ndai she football ni hpa ni nga jang mung Sunday she rai nga, i show ni hpa ni madun ai nga jang mung, dai ten ten gaw shanhte gaw, i nawku jawng sa pyi myit, i n she, i. Na kasha ni hpe e nang woi sa na matu, kasha ni, a, dai ni sport nga law. No. Sa na, n sa na, kasha ni gaw up to, kasha ni gaw dawdan na matu n re ai. Na dai dinghku hta nang pastor rai nga ai, hkinjawng agyi rai nga ai, kawa nang langai hku na, anhte kashu kasha ni hpe e, nawku jawng de woi sa wa na matu, nang hta e lit nga ai. Nang hpe mahtang karawt sa wa ra nna, tsun pyi bai n lu re baw tsang madang gaw, dai ni anhte kawa ni mung law law rai nga, i law law rai nga. Dai gaw, ngai hpe tsun shading nga ngu na tsun sha hkum hkra mu, dai hku sha hkum tsun mu. Ngai sharai ra nga ngu hpe dum ga, i. Sara nang doi ndai kadai hpe wa bai ya shading na tsun taw nga kun? N re, yawng hpe maren tsun ai re, tinang kaw hkra wa jang gaw, nang hpe tsun ai ga rai sai ga rai nga, i. Sa wa ga, nawku jawng de woi sa u, i. Nawku jawng de woi sa na sha n ngut nga. Anhte dinghku a kawa ni, dinghku a hkinjawng ni gaw, dai makam masham hta mung, anhte ni gaw asak hkrung dan chye ra ai. Na a makam masham, nang kam ai hpa baw re ngu dai hpe, na a asak hkrung lam hta nang madun dan ra. Ngai kam ai law, kam ai law hte sha n ngut nga, dai hpe e nang tatut asak hkrung ra. Live out your faith ngu dai rai nga. Na a kamsham ai, na a makam masham hpe nang asak n hkrung dan yang gaw, nang kam ai ngu mung, asi si ai lam hpa n nga, n mu mada lu ai. Dai ni anhte kawa lit lu ai ni yawng hte gaw, dai ni Karai Kasang na a dinghku kata hta e byin wa chye mai ai agung alau ni, na a kashu kasha ni kaw hkrum hkra chye wa agung alau ni, yawng dai lam ni kaw na makawp maga na matu, nang gaw makawp maga ai wa mung tai ra ai. Dai ni anhte nga ai mungkan ndai gaw yak la nga ai law. Wa ni e, kawa ni e, nanhte kashu kasha ni hpe e, dai kaw na makawp maga na matu, nanhte lit re ai. Dai ni makawp maga ngu ten hta, anhte kawa la ni ngu gaw, ma sau grau law ai. Karai Kasang gaw dai hku nan hpan tawn da ai re ai. Nra ti sau pung i, ndai ayu ti sau pung kaw na hkawt, kawa la ni hte num ni ngu mung n bung ai. I, anhte num ni gaw kashu kasha shangai ra re majaw gaw, ndai hip bone i, ndai nshang nra kaba ai. Rai timung, kawa ni gaw nra kaba ai, ndai ma sau grau law ai. Hpa baw a matu, madu jan abyen na matu n re, ma abyen na matu n re, dinghku hpe bau na matu, moi lai sai ten hkan gaw i, hunting galaw ra nga gaw i, shan nga tam, nhtu hpai i, re na, tam lu tam sha ra nga. Dai ni a matu nang n-gun grau ja ai lam re ai. Dai ni anhte dai zawn re gaw n galaw ra sai. Rai timung, na a dinghku kata hta e nang mada mara na, makawp maga na, anhte kashu kasha ni hpe e hpyen wa ai agung alau lam ni, hpyen ni, i, dai ni anhte myi hte n mu lu ai wenyi hte seng ai hpyen ni, dai ni kaw na nang makawp maga na ningkang, nang na lit re ai. Na a atsam hte e nang dang di lu ai lam n re ai dai hpe e, dai ni nang Karai Kasang hpe kam na me e, nang na a nta hpe, dinghku hpe e, nang makawp maga ra ai, ngu hpe e, myit dum na matu re ai. Dai ni anhte kashu kasha ni a matu, i, nye kasha kawa tai nga ai nang, i, nang langai mi hku na, dinghku kata hta e, kawa kaja langai tai ai, kawa kaja langai hku na dinghku hpe woi awn nga ai, ngu shaloi dan hta, ma ni a kanu rai nga ai, na madu jan hpe mung, tsawra myit hte e nang chye madun ra ai. Hpa baw a majaw rai ta? Num ngu, madu jan ni ngu gaw da, Chyum laika hta tsun ai, yaw, ngai tsun ai n re ai. Na a crown re ai da, na a crown re ai da. Ga Shagawp laika hta i, da, Ga Shagawp laika daw kaba 12 kaji 4 hta e, shari rum ai num, shari rum rawng ai num gaw da, madu wa a janmau rai nga ai da, kaya jahkrum ai num chyawm gaw, madu wa a n rut n ra ni tsatsam kau ai mawng zawn rai nga ai, nga i. Shari rawng ai num, dai ni n hkru ai jan mung nga ai, i, shari rawng ai num ngu hpe mung, ginhka da ai ga rai nga, dai mung anhte num ni hpe e, shadum ai ga rai nga, i. Shari rawng ai num gaw madu wa a crown re ai, da i, crown ngu gaw, hkawhkam gaw, ndai janmau n lawm jang e shingkang n nga. Hkawhkam ni, shanhte atsawm sha na ndai hkawhkam a myin hkan myin na ngu ga le i, dai hkan e sa sai nga jang gaw, crown gup ra, i, crown n lawm ai rai sa jang e, shi a matu ndai gaw hkum tsup ai lam n nga, crown re. Dai ni anhte num ni mung, madu wa ni a crown re ai. Madu wa hpe grau na shingkang shangun ai, madu wa a hpung aya hpe e grau na me e shadan shadawng dan lu ai, dai ni anhte num ni re ai. I, kalang anhte num ni gaw grai na, ndai arawng la chye, ngai gaw du re ai, nga i. Du gaw hpa majaw, baw hpe e, o, kayin e kayin re ai, nga i. Baw hpe lu control ai, nga i. Dai gaw chyum masa hku dai hku tsun ai n re ai. Madu wa a crown re ai, dai ni anhte num ni hku na mung, crown tai na matu ahkyak ai, ngu hpe, dai ni anhte myit dum la ga. Jahtum hku na ngai, ndai survey ni galaw ai lam ndai hpe ngai loi mi hti dan mayu ai. Dai ni anhte ndai psychological, ndai Psychology Today ngu ai dai, ndai research ndai kaw na shanhte galaw tawn da ai lam, America mungdan kata hta e dai ni kawa n nga mat wa ai ni grai law mat wa, kawa n nga ai dinghku ni law wa, kawa n nga ai kasha ni law wa, dai ni kalang lang anhte myit dum ai gaw hpa baw ta nga jang e, kawa nga timung, kawa n nga ai mai byin wa chye ai, dai hpe mung anhte sadi ga. Nta kata kaw kawa nga ai, rai timung, nta kata kaw kawa n nga, dai hpe mung anhte myit dum ai. Jang gaw, ndai kaw e da, ndai kawa n nga ai dum nta kaw na ma ni gaw kaning re wa ta nga jang e, shanhte survey galaw mat wa, grai law ai, byin mat wa chye ai mai lam gaw hpa baw ta nga jang e, ma ni a da physical and emotional security, i, ma ni a security, myit masa lam hkumhkrang, shanhte a security, ndai lam ndai hpe e, grai rai na compromise byin mat shangun ai da, i, compromise byin mat shangun ai ngu gaw, hkrat sum mat wa shangun ai, i, yawm mat wa shangun ai lam byin ai da. Dai rai majaw gaw, ma dai ni gaw kaba wa ten hta, shanhte a emotion hte seng ai lam ndai hta grai na struggle byin wa mai ai da. Bai na hpa baw naw byin mai ta jang, behavior problem ni byin ai da, i. Behavior, shanhte a asak hkrung ai lam hta e, manang ni hte kanawn mazum ai problem, social problem, i, kanawn mazum n chye mat wa ai zawn re baw, hpa majaw, kataw kata myit kaw e, hkrit ai myit ni, i, ndai anxiety ngu ai, i, myit tsang ai zawn re baw ni, hpa majaw, mi kaw na shanhte a emotional security n nga mat wa re majaw gaw, ning re, n pyaw ngawn ai zawn re baw, myit ru myit tsang ai baw, i, ndai hkrit tsang ai, i, machye manat, i, galoi mung dai zawn re byin ai lam ndai ni gaw, social life kaw e shanhte kaw grai na hkra machyi wa shangun lu ai da. Bai na nambat masum hta e hpa baw ta jang e, kawa n nga ai, yaw, kawa n nga ai kashu kasha ni gaw da, ndai ya shanhte, ndai high school jawng kaw e, hpa baw shanhte na survey hku na hpa baw mu lu ta jang e, 71%, yaw, ndai 71% ndai ni gaw da, kawa n nga ai kasha ni gaw, shanhte na hpaji hkrun lam, hta e da, poor academic performance da, hpaji lam hta e shanhte ndai shakut shaja mat wa lam hta e, grai rai na, shanhte gawng kya mat wa ai da. Dai rai majaw gaw, ndai shanhte na reading zawn re baw ni i, tincha zawn re, mathematics ni i, thinking skill, dai zawn re ni hta e, grai na shanhte ni gaw hkrat sum mat wa lam ni nga re re majaw gaw da, htaw asak 16 ning pyi rai n du ai aten kaw na, jawng drop out byin mat wa ai ma ni law ai da, i shanhte na academic performance i ndai gaw grai hkrat sum ai da. Bai na mali hta gaw hpa baw ta jang e, youth crime, asak youth crime ngu gaw i, asak naw ram ai, asak n hpring shi ai ma ni i, asak 16, 15, 16, 14, 15, 16 i, youth crime, bai na violent crime i, grai rai na sanat lang na i, gap hkat ai nhtu hte ahki, nhki hte, dan re zawn re baw ni gaw 85% da yaw, htawng kaw rawng mat wa ai. 85% ndai ma ndai ni gaw da, htawng kaw rawng mat wa ni gaw, kawa n nga ai nta na ni re ai da. Rai jang gaw htawng kaw i nga ra mat wa. Bai na manga hta gaw hpa baw mu lu ta jang gaw, teen pregnancy da, asak n hpring shi ai naw asak prat naw ram nga ten hta, kawa n nga ai dinghku kata na ma ni gaw, teen pregnancy byin mat wa ai ni, jau jau hte e, ndai kashu kasha lu mat wa ai, i, dai kaw na mung, ndai kuset yoga i, STD ngu ai, ndai sexually transmitted disease i, sexual transmitted disease dai baw, kuset yoga ni byin ai ni law mat wa ai, bai na me e, ndai la ni hpe e, tinang a tsawra ai myit e, hkan tam ai, kawa na tsawra myit n lu la wa ai ni re re majaw gaw, shinggan masha la ni kaw e, tsawra myit hkan tam na, law law lang abuse i, katut sha ai ni mung hkrum wa chye ai ni re ai da, dai gaw, kawa n nga ai nta na ma ni na re ai da. Dai majaw i kaba ai adult ni i kaba ni mung, ning re ma ni hpe e, ndai abuse galaw ai baw ni law law byin chye ai da. Bai na nambat 6 hta hpa baw naw mu lu ta jang e, drugs and alcohol abuse i, tsa ni lu mat wa ai, kani ni i, drugs ni amyu myu kajam mat wa ai ni mung law law gaw, ndai gaw, ndai fatherless i, kawa n nga ai tum nta na ni re ai da. Sanit hta kadai ni ta jang, homeless byin mat wa ai, ndai gaw, ndai nta na hprawng mat wa ai ma ni 90% ni yawng gaw homeless ni tai mat wa ai da. Nambat 8 hta e hpa baw naw re ta jang e, ndai exploitation and abuse i, shanhte hpe e, ning re ma ni gaw security n nga ai kaba wa ai ma ni re re majaw gaw, ndai ma ni hpe e, shanhte emotionally hku na shanhte hpe e abuse galaw ai, shanhte hpe e gawng i ndai bawng na exploit galaw ngu gaw i, gawng bawng hpyat ai zawn re baw ni i, ma, ndai pyi laza ma ni shatai kau ai zawn re baw ni i, amyu myu e dai zawn re baw ni byin ai ngu hpe e anhte mu mada lu hku re. 10 hta gaw hpa baw ta jang e, physical health problem da i, hkamja lam hta e grai hkra mat wa ai da, dai zawn re ni gaw hpa majaw nga jang gaw, ndai gaw, masha psychological effect ni rai mat wa, myit hta e n pyaw mat wa ni, anxiety, depression ni byin mat wa shaloi gaw, chronic i ndai baw machyi chyu machyi hpa yoga tam yang gaw bai n mai nga zawn re baw ni i, bai na ndai kan machyi e zawn re baw ni i, ning rai tinang a hkamja lam hta e hkra ai baw ni gaw, dai zawn re baw ni ma law law byin chye ai da. Bai na, nambat 11 hta gaw mental health disorder i, ndai tinang a myit hkamja lam hte seng ai lam ni hta mung law law hkra wa ai, myit tsun ai hte maren i, dai jahtum ai gaw, nkau mi gaw, tinang hkum tinang sakse ai daw ni hkan mung du wa ai hpe mu lu ai da. 12 hta e hpa baw naw lu ta nga jang e gaw, tinang a shawng lam asak kaba wa ai ahkying ten hta e timung, bungli n lu ai zawn re baw ni i, low income byin ai zawn re baw ni i, dai zawn na ndai homeless byin mat wa ai zawn re baw ni i, prat hta e awng dang ai lam hta e grai na hkrat sum mat wa ai ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Hpang jahtum gaw mortality nga i, si ai i, jau jau hte na asak si ai ni law ai da. Ya ndai gaw shanhte ni i ngai majoi tsun taw nga nna, ndai gaw shanhte survey galaw yu dat ai shaloi hkying ten hta e, dinghku kata hta kawa n nga ai i, ni a asak hkrung lam hpe e maram dat ai shaloi, ning re baw ni byin ai ngu hpe e mu mada lu ai. Dai rai majaw, shanhte hku na tips jaw ai gaw hpa baw ta nga jang e, kawa ni hpe da, tips for the father nga i, dai gaw hpa baw mu lu ta nga jang e, nambat 1 gaw hpa baw ta nga jang e, speak positively to and about their mother da. Na ma ni a kanu ni a lam, kanu ni a lam, kanu ni hpe shaga shaloi dan hta timung, galoi mung positive shaga u da. Kanu ni a lam, n kaja ai lam, kanu ni hpe e jahpyak ai lam, kanu ni hpe e aroi ara hkrup mara nga shaga ai zawn re baw ni hpe e, na a kasha man ma dai, shi a kanu man hta e dai zawn re baw ni hkum galaw u da i. Galoi mung, kalalang kanu hte kawa gaw, galoi mung agreement gaw nga yang she nga na, rai timung, ma ni a man hta e sa jang ai, tinang a kanu ni a lam hpe e, galoi mung speak positively tsun u da. Bai na me e, nambat lahkawng hta gaw hpa baw ta jang e, create a vision for 20 years from now da. Oh, lai yawng shawng du na ra ai 20 ning ram hta na vision hpe e nang shingran mu u da. Na a kashu kasha ni a du na ra ai 20 ning ram dan hta, nang hpe e, nang kawa langai hpe e, na a kashu kasha ni hpe e, nang gara hku mu shangun kau da mayu a ta? Na a kawa hpe e, nang kawa hpe e, na a kashu kasha ni hku na gara hku byin shangun e, mu shangun mayu ai, hkam la shangun mayu ai, ngu ndai lam ndai hpe e da, nang galoi mung nang dai hpe e shingran mu yu da. Dai hpe shingran mu wa sa nga jang e gaw, nang dai ni nang gara hku galaw ging ai ngu hpe e, nang chye wa na re ai da. Masum hta gaw hpa baw ta nga jang e, na a kawa hte e, na a kasha ni a lapran hta nang mahkrai tai ya u da. Hpa majaw kawa hte kasha ni a lapran hta nang mahkrai n hkrai ya sa nga jang e, na a matu gaw, i anhte gaw hkringhtawng ngu ai, kaja ai, mai kaja ai, akyu chyeju lam ndai ni mahkra ndai hpe mung, anhte gaw ginlen nna la sa mat wa ra lam re majaw gaw, anhte dai lam mung ahkyak ai da. Bai na nambat mali hta gaw hpa baw ta nga jang e, establish a dad time da. Kawa hte kasha ni a aten hpe e masat la u da. Ma masum nga jang, ma masum langai hpra hpe e nang gara aten jaw na ngu ai dai baw ni shakut u da. Langai hkrai hpra hpe e nang chye na matu shakut u. Ma ndai hpa baw ra ai, hpa baw myit lawm ai, kaning re, kashu kasha hte e, nan wa lapran hta, ma masum nga jang, ma masum, ma mali lu ni, ma mali, langai hkrai hpra hpe e aten jaw chye na matu ahkyak ai. Hpang jahtum hta gaw hpa baw ta jang e, be known to yourself, be known by your children da. Nang hpe e na nsha ni chye u ga da i. Na nsha ni nang, na wa gaw kaning re ai ta, nang e hpa baw e, dan e, nang hpa baw ra ai, nang kaning re standard hpe e nang satsaw da mayu ai, nang hpa baw byin shangun mayu ai lam, na a myit hta myit ai lam hpa baw re ai, na a lai wa sai ten hta, oh, moi wa nang na a yoi hta gara hku rai chye ai, ngu ndai lam ndai ni hpe tsun nna, ning re ai aten hta e, ning re ai yak hkak ai aten hta, kaya kahpa hkrum mat wa ai aten hta, dai zawn re kata kaw na nang gara hku bai nang i lai mat wa ai, ning re yak ai aten kaw na nang gara hku tawt lai mat wa ai, dai lam ni yawng ndai gaw, nang na kasha ni hpe mung nang ginlen dan ra ai, tsun dan ra ai. Dai ni anhte tsawra ai kawa ni, anhte law law chye da mai lam ni gaw law law rai na re ai. Rai timung, anhte dinghku a baw tai nga sai kawa ni hku na me e, ndai lam hte hpe sha pyi naw gaw, dai ni anhte matsing gun mat wa yang gaw, anhte a dinghku kata hta rai timung, htawm na anhte a dinghku na generation a matu rai timung, anhte ni hku na kawa kaja tai ai, chyum mungga hta masat tawn da ai kawa kaja, madu wa kaja tai hku na me e dinghku hpe woi awn sa wa ga, ngu na ndai ram hte hte mi n-gun jaw hku rai sa law, chyeju.